troops of the United States and our allies were crossing the channel. Mervel d'Aveva, mourir pour vivre. Nous sommes le mercredi 23 août 1944, et presque 3 siècles et demi après que ce calvaire fut construit, voici ce qu'il en reste. À l'agonie, fauché par les Américains qui bataillaient pour vider la poche allemande de Brest. Mervel d'Aveva, mourir pour vivre, c'est ma devise, à moi, Jean, sieur de Querero, mort de la peste en 1598, et qui fit dresser ce calvaire pour remercier notre Seigneur Dieu, le Tout-Puissant, d'avoir exaucé mon vœu. Être emporté le dernier par la grande peste qui décima la presqu'île. En 1604, il était terminé, un joyau, égalant désormais le grand calvaire de Guimillot. Et voilà ce que la guerre en a fait. 182 figures marquées au fer et au feu, terrible autodafé d'un livre monumental de pierre, écrit par un maître anonyme pour que tous, illettrés, savants, vieilles gens, enfants, riches, indigents, puissent s'imprégner des évangiles et louer le sacrifice du Fils de Dieu. Mervel d'Aveva, mourir pour vivre. Comme le phénix renaît de ses cendres, le calvaire de Plougastel revint de sa ruine guerrière. Grâce à Dieu, d'abord, mais grâce aussi un peu à Jean Fournier, le maire de l'époque, et beaucoup plus encore au soldat américain John Davis Kilton Jr., dans le civil, conservateur d'art, qui fit mettre à l'abri les statues outragées et ceux qui pouvaient être encore sauvés. La guerre terminée, rentré chez lui, Skilton fit lever des fonds aux Amériques pour faire, comme il l'avait promis au Plougastel, restaurer mon calvaire par le sculpteur Millet. Ce qui fut fait et terminé en 1949. C'est grand dommage qu'en ce XXe siècle technicolore, les restaurateurs n'eurent pas le goût de retrouver la polychromie qui magnifiait à l'origine les 28 scènes sculptées dans le Quercenton par les imageurs. Car ici régnait la couleur. Du sommet des 3 croix à la base du mas, toutes les figures étaient peintes. Bleu, comme ici la robe de la Vierge. Bleu comme la splendeur des cieux. Le bleu, c'est la couleur de Dieu. Rouge, comme la vêture solennelle des prêtres et des saints. Mais rouges aussi sont les démons et les flammes de l'enfer. Rouges comme les frusques des musiciens, comme l'amour du divin.
Ici, les couleurs étaient reines. Vert comme versatile pour ceux qui changent. Vert comme la tunique de Judas ou celle des prélats qui doivent rendre justice et qui balancent et qui pèsent et changent d'avis comme de chemise. Ici, tout était peint. En jaune, jaune comme la lumière, l'éternité et la foi. Violet, orange, ocre, rouge, cinabre, indigo, vert véronèse et de l'or fin pour les liserés, comme dit mon vieil ami Castel. Un joyau, vous dis-je. Un ex-voto chatoyant pour célébrer la vie. Le feu des couleurs pour repousser les espaces glacés de l'enfer froid. Mourir pour vivre. À l'est, on glorifie la mer. Voici 7 fois Marie. La voici comme on ne l'a jamais vue sur aucun calvaire. À Plougastel, en effet, nous assistons au mariage de Joseph et Marie. Sur cette face au levant, merveille d'Aveva. Baptême et mise au tombeau, la naissance et la mort, et Marie, toujours présente. Au nord, dans le noir, l'ombre des ténèbres, les violences déchaînées de la passion. Dans la lumière du sud, la foule des grands jours. Au dernier repas, les apôtres. Marie, Véronique et Saint-Jean éplorés sur le chemin de croix. Et puis un cavalier, les soldats des penaillers et des musiciens. Le dernier repas et le chemin de croix. Enfin, à l'ouest, dans la majesté du couchant, voici l'homme qui sort du tombeau, impérissable promesse d'aurore. La vie, la mort, toujours recommencée. Et dessus la table d'offrande, aux côtés de Saint-Pierre, patron de la paroisse, voici Saint-Roch et Saint-Sébastien, ceux qui dorénavant vous protégeront de la peste. Mourir pour vivre, merveille d'Aveva. C'est ma devise à moi, en Otru à Guerrero, le seigneur de Guerrero, mort de la peste en 1598, mais qui vivra toujours en ce calvaire, debout, devant vous.